Shoulder Boom. pain and dito. posture adjustment. Dito o dito talaga? Oo, Ito. yan. Lalo sa kanan. Ito yon. Oo, yan. Grabe. Uy. Panaipon na naman ah. Ito na naman siya. Exhale. Oh! Exhale. Dito yung masakit, no? Oo. Sige, inhale ka ulit. Exhale. Okay, exhale. Okay. Taas pa ng diretso. Yan. Yan.